muvyeyi w'abantu benshi nukuri jewe nagomba gusaba abantu bari ngaha tuguha impundu gusa Imana mugume mubana n'Imana mugume muranirwa ngaha muri fondation nukuri tugira byose ibikorwa mwakoze mugakorera abantu benshi kuko ni iby'Imana mugume mubana n'Imana mugume mukorera mubaho mugiraho muba mwubaho mugume kandi babubahe utabazi ntabazi kandi tuzokwama turiho turabasabira ijuru ko hamwe utoricamo nta nimwe azozezeta cyangwa baransabira bahura basabye umubyeyi w'ababyeyi jewe baca baravuga ati uwo mwana ni mumujyane Bujumbura aremeye kuzomukurikirana ndahashitse ahi Bujumbura nta n'isahani nari nazanye nta niki inzara y'umuntu yarayahetse irandabika kuko uwo mubyeyi yarakiriye mu Rutana baca bamuha urupapuro ataharemeye kuza kw'ihoteli uzokwamutondanura urupapuro wamengana umukozi wa leta ariho nkarutwara gose nkabariranye ni hoteli ntahanzanye rwa rupapuro bampa akandika ivyo ati kandi uzorye udunywe ibintu byose bishoboka uhage tuzoriha utashe ati ni kwena ntumye ndavuga nti none mumbonera no mubona nkamwubarara imbere aho umwana ari mu ibyuma bikwega amashira barabimpisha mu Rutana namba bari bazi ko nja kuraguza je nakuriye mu ngoro y'Imana sindaguza yarimo imashini kwega amashira meshi mu mwanya nabamvuye gusesa ikirahuri aha mu Rubavu mwiha mwitegereze uwo mwana bahejeje kumukora atevye guhembuka ndavuga nti naho biruko ko mbona uburi kurahema uzokira mbona umwana baramuvuye arakira ngira namutahanya takira afite murabu uyu mwana ingena asigaye angana ndavuga nti none mubona ndomubona he ngo nubarara imbere y'Imana yo mwijuru n'imbere y'ibirenge vyiwe ga yema Nshuti namwe bakunze b'ikiganiro ku kivi ndabaramukije nkuko mubizi umuntu yihaya uwamugabiye canke uwamuserutse ko mu bihe bigoye abarundi nabo barayamaze bati inshuti nziza uyimenyera mu magogo nkuko muvyumvise abo ni bamwe mu bakorewe ibyiza nkoramutima na fondation buntu ishiramwe ryashinzwe kandi rikaba rirongowe nanye n'icubahiro Denise Nkurunziza umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi mudukundire muri kino kiganiro tubacire ku mayange bimwe muri byinshi vyerekana ubutwari ubukerebutsi n'urukundo byaranze umukozi w'Imana Denise Nkurunziza na cyane cyane muri kuno kwezi kwahariwe agateka k'abakenyezi sangwa ikaze kwigenekerezo rya 8 ntwarante 2017 Uburundi bwarifadikanije n'amakungu mu guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe abakenyezi uwo munsi wahimbarijwe mu ntara ya Ruyigi ku Civugo gukingira ibidukikije inzira ishikanaho gutuza inzara no kwiterambere ry'umukenyezi ivyo birori byari vyatewe iteka nanye n'icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu akaba yatanze impanuro nyinshi ku barundi kazi harimo no gukunda igihugu cabo kuko batagikunze ntibokingira ibidukikije biri muri co Icivugo cy'uyu mwaka kivuga ngo gukingira ibidukikije ni inzira ishikana ku gutuza inzara no kwiterambere rirama ry'umukenyezi. Iki civugo cyatowe muri iki gihugu cyacu hisunzwe ibihe turimwo. Mwarabonye ibihe biherutse yuko umwimbu utagenze neza kandi umwimbu utagenze neza haba inzara. Habaye inzara ubukorwa ko cyane n'umukenyezi nk'umuvyeyi kandi murazi ko ari twebwe turi benshi mu gihugu si ibyo gusa ni na twebwe turi mu burimyi cyane gusumba abagabo bisigura ngo iyo ibihe bitagenze neza mu gihugu umukenyezi arakorwa ko cyane rero iki civugo cyaje hageze
kugira ngo twebwe abakenyezi dukingira ibidukikije ku neza yacu nk'abantu turi mu burimyi, nk'abantu turi benshi mu gihugu, ni twebwe bo kwitwararika ibidukikije. Rero nk'abakenyezi nagira ndabasabe tuba abakenyezi bakunda igihugu cyabo. Ukunda igihugu azogikingira byoroshe, azogishigikira byoroshe, kandi abikore n'umutima ubikunze. Ukunda igihugu azogwanya inkukura bimworoheye kubera akunda igihugu. Tuba abakenyezi bakunda igihugu. Ni wava ngaha mu gihugu cyacu ukaja no hanze y'igihugu, utware igihugu cyawe, ukigendane ku mutima, ukivuge neza, ukiyage neza. Nibikunda ko tugiteza imbere, kandi nibizonakunda ko tugiterera mu imbere tutagikunda. Rero tubanze dukunda igihugu, niho tuzogikingira bitworoheye cyane. Kuri uwo munsi nyene ubushikiranganje bw'agateka kazina muntu, imibano n'iterambere ridakumira bwaratanze impapuro z'iteka ku bakenyezi babaye akarorero mu gukorera igihugu. Muri bo hakaba harimwo Pastor Denise Nkurunziza. Ku gihugu cyacu aka kantu ni urupapuro rwo gushima ibikorwa murangurira abarundi cyane cyane abarundi kazi. Ni igikorwa cy'iteka dusaba ko n'abandi bakurikiza. Mu ntumbero y'uwo munsi mukuru nyene, umutamukanyi w'umukuru w'igihugu yaragendeye ihuriro ry'abakenyezi bari mu gipolisi. Aho hari kwigenekerezo rya ndwi ntwarante 2017 muri zone ya Ngagara komine Ntahango. Mu nyigisho yabahaye yarabasabye kwirinda ico kintu cyose cotosekaza akazi igihugu cabahaye nk'ubusambanyi, akaboregwe hamwe n'igiturire. Yabasabye kandi ko impande yo kwitwararika umutekano w'igihugu bakwiye kwitwararika umutekano w'ingo zabo. Mu nkundire icambere banze babifuriza umunsi mukuru mwiza w'abakenyezi, kuko uyu munsi tugiriwe ubuntu dukoranye mu gihe buca duhimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe umukenyezi. Rero nagomba ndabasabe dukoma amashi menshi tunezererwa ko twitwa abakenyezi. Imbere by'ukuri nta bakenyezi bari bahari mu gipolisi, mu gisoda, ariko ndashima ko igihe gikwiye kigeze. Imana yabonye ko ari byiza ko n'abakenyezi baja mu nzego zishigikira umutekano w'igihugu cyangwa zitwararika umutekano w'igihugu. Aha twebwe tubonye mw'abakenyezi turanezerwa, turavuga tuti ntaco natwe harimwo abakenyezi, canke muhuye ahari aracungera umutekano uranezerwa ubonye umukenyezi nkawe. Rero munkundire ndabakeze kandi ndanabashimire cyane kubona mwaremeye mukabibamo. Turazi no mu kazi kanyu ko ingorane zitabura nk'abakenyezi, ariko turabateye intege mushishikare, mwihangane uko bizogenda kose, mwihangane. Twebwe kubabona muri imbere yacu mu nzego z'igipolisi, mu nzego zitwararika umutekano w'igihugu, turanezerwa cyane. Ikindi nagomba ngo tuganire ko nubwo muri izo nzego muzodutera iteka cyane nimwifata neza, nimwagira inyifato nziza muzodutera iteka. Niryo teka muzoba muduteye, kumva abakenyezi bari mu nzego zijejwe umutekano bitwara neza, bafise inyifato nziza, niwo munezero wacu nk'abakenyezi bagenzi banyu. Tubonye abariko barahabwa ubushimwe kubera bakoze neza, bifashe neza mu kazi, bidutera iteka, natwe turanezerwa cyane. Kugira inyifato nziza mbega ni gute? Inyifato nziza cugariyemwo ibintu byinshi cyane. Icambere ni ugukora neza mu bwizigirwa, gukora mu bwizigirwa ibyo wahamagariwe gukora, aho bagushize ngo ukorere, aho ariho bose bagushize ngo ukorere. Nagira ndagusabe ngo ube umwizigirwa. Nasanze inzego z'umutekano babaye abizigirwa, bose babaye abizigirwa, nasanze twomererwa neza mu gihugu. Namye niga kuri iri jambo ry'ubwizigirwa, nsanga ni jambo rikomeye cyane dukeneye mu gihugu cy'u Burundi kugira ngo dutunge, ariko tuce twongera ko gutunganirwa.
mubaye abizigirwa nta biturire biribwa. Umwizigirwa nta giturire. Umwizigirwa akora akazi bamushinze neza ataravye ngo umushahara ni muto canke ni munini. Kandi nagira ndababwire ngo niwaba umwizigirwa Imana izogushumbusha byinshi gusumba ibyo worondera ku nguvu. Nk'abakenyezi rero b'abapolisi ndabasabye mu babizigirwa. Navuze ngo abizigirwa ntibagire ibiturire. Kandi murazi mu bihugu byose singaha gusa usanga bavuga ngo ibiturire mu bapolisi, ibiturire mu bapolisi. Nizere mwebwe ko atavyo murya. Ariko reka mfe kwivugira gusa. Reka mfe kwivugira umwizigirwa ntagira ibiturire. Umwizigirwa akora akazi bamushinze neza. Akabumbwa n'ibyo arongera muri ako kazi aronka mu mategeko. Bisigura ngo akabumbwa n'umushahara. Kandi nagira ndababwire ngo ubutunzi bwiza buryoshe nyakuri no kubumbwa n'ibyo ufise. Burya gutunga si kugira amahera menshi. Gutunga si kugira imiduga, si kugira amazu, si kugira amahera kuri konti. Ekaye burya umuntu atunze n'umuntu abumbwe n'ibyo afise. Kuko umutunzi atabumbwe n'ibyo afise arara amaso, ntasinzira, arahahamuka, akora ibishoboka byose kugira ngo abandanye kuronka ubutunzi. Kuko ntabumbwe nubwo hari ibyo afise ntabumbwe. Umuntu atabumbwe n'ibyo afise abandanya kurondera ibyo kwiyongera kuri bya bindi asanzwe afise. Bimusaba rero kugira igiturire arakirya, bimusaba kwica umuntu aramwica, bimusaba kurenganya umuntu aramurenganya kugira aronke ikirenga ku byo afise. Rero nagira ndakubwire ngo ubu uzotunga umererwe neza niwabunga n'ibyo ufise. Ari bike bikubumbe. Abarundi nibo bavuze ngo nofuma njya bike nkaryama kare. Ibyo ufise bikubumbe nibwo butunzi. Uba amahoro, ukumva uratuje, ariko utabungura hangayika ku murango no mwijoro ugakora ibidakorwa aho hose mu ntumbero yo kugira ngo urondere ikirenga kuri bya bindi. Ariko umuntu wese yamashaka kugira ikirenzeko. Ariko nagira ndakubwire ngo kugira uzomererwe neza no kubumbwa n'ibyo ufise. Ibyo ufise bikakubumba ukabishimira Imana, ukavuga utaya ndayashimira Imana, aya mpembwa ndayakiriye ukunyene, aya urakoze naya nyina nkwiye. Akakubumba ukumva urabumbwe niwe ucutuza. Hanyuma iyo utuje urashobora no kuyakoresha neza bigakunda. Abakenyezi b'abapolisi barakengurukiye Pastor Denise Nkurunziza kuko byabaye by'imboneka rimwe aho umutambukanyi w'umukuru w'igihugu abagendera baciye bamuha urupapuro rw'iteka rwo kumushimira ku bakenyezi b'abapolisi bahuye n'impanuka yavugije mu bindi bihugu. Eka nabo bakenyezi bavugijwe barakengurukira umutambukanyi w'umukuru w'igihugu. Imana aratugiriye ubuntu, iduha uwo mugira neza ari wo munyakubaho mumbonera ngaha. No basaba mwese muri ngaha munyigorere mu mumpera amashi. Nukuri jewe sinovuga menshi, sinoronka n'ingene ndamushimira. Shima Imana yamuremye ikongera ikagira neza byose n'ubibandanye muhezagira. Nukuri ibyiza naharonke ni byinshi, ni nabampagaze ngaha kubw'Imana no kubw'uwo mupfasoni w'umukuru w'igihugu. Turashimye cyane rwose, ndashimye cyane rwose Imana yo yasubiye kumpagarika hano, kaba kandi yongeye kumpagarika hano ikanyereka abashoboye kumfasha. Ndashimye cyane rwose, Imana ibampere mugisha, ibampezagirire cyane rwose. Twari twaragize accident cyane rwose, birananirana no mu Burundi. Imana niyo yabikoze iratuzanira mugira neza, ariwo twushaka gushimira ngaha. Aradufasha turaja kuvugwa hariya mu Buhinde. None turashimye cyane rwose kuba umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yarashoboye kudufasha kutuvuza. Na fondation buntu turayishimiye cyane rwose ko yaratuvuje. N'ibintu byari biteye ubwoba cyane rwose, ni ibintu byo gushimira Imana, ni ibintu byo gushima cyane rwose. Nduguruye Twamugina ati hari abagore benshi bakora ibyiza ariko we urabarusha. Ndugaye Twamugina.
iryo jambo riri mu gitabo c'imigani 31 umurongo wa 29 rikaba ari rimwe mu tuganuke twahawe umutambukanyi w'umukuru w'igihugu kwigenekezo rya 11 ntwarante muri uyu mwaka nyuma yahakoranije abatambukanyi b'ivyegera by'umukuru w'igihugu abakenyezi bakorera mu biro by'umukuru w'igihugu hamwe n'abakenyezi b'abahanuzi b'umukuru w'igihugu muri Royal Palace hano mu gisagara ca Bujumbura. Inyuma yo gusangirira hamwe nyene icubahiro Denise Nkurunziza yarabigishije inyigisho zitandukanye agira ati icyo ukiye kumenya niki nuko ingingo ufata igira ububasha kuri benshi. Igihe cyose uzofata ingingo, nta ngingo uzovuga ngo ni nto, nta ngingo uzovuga ngo ni nini. Ingingo yose ufata umenye kwigira ububasha kuri benshi. Noneho nka mwebwe abategetsi, harimwe abategetsi mushobora gufata ingingo yose ufata iragira uruhara kuri benshi, yaba nziza yabambi. Bibiri ivuga ngo Yuda aricuza. Ndakwinginze ntuzufate ingingo gushika aho wicuza nakaga, kuko hari igihe umuntu afata ingingo akicuza akavuga ngo ibi bintu ndabivamwo gute, bigenda gute, no birotira gute, ko namaze kubivuga, ko namaze kubifata ingingo. Wewe ni wafata ingingo iyo ari yo Yuda naho yasinye. Eka nshaka kukubwira ngo ntumbwire ngo ndacuna jewe ntaho nsinya. Urashobora gufata ingingo ku munwa ukabwira abantu, urashobora gufata ingingo ku munwa ugakora ikintu uzumenye ngo ishobora kugira ingaruka kuri benshi. Rero ubanza wiyumvire kugira ntuzogera aho wicuza hanyuma ngo ugere aho wiyahura, kuko birashoboka. Na Yuda ntawe arabizi ko yo kwiyahura, ariko yari yahuye. Hari ibintu bitatu byotuma Pilato afata ingingo nziza. Ikintu ca mbere ni conscience yiwe, ni inama yo mu mutima. Usomye ha ku murongo wa 18 haravuga ngo kuko yamenye yuko ishari ari ryo rimubatangisha. Muri we, muri conscience yiwe yaramenye ataba abantu, jewe ndabona ko atagira igicumuro, ariko ndabona ko ishari ari ryo rigiye kubatangisha uyu muntu. Ivyo yarabibona. Burudire ko atari gufata ingingo yo kumutanga ngo apfe, kandi abona yuko ari ishari gusa atacyaho umuntu yakoze, kandi yari afise ijambo risa n'ijyanyuma muri ico gihe yategerezwa kuvuga. Ikigira kabiri, umugore wiwe yari yamuhanuye. Usomye ku murongo wa 19 umugore we yari yamuhanuye, kandi amuhanura mu gihe ciza. Bakenyezi b'abategetsi ubu ni mwebwe. Umukenyezi wiwe yaraje ngo amusanga acicaye ku ntebe y'imanza, bisigura ngo agifise akanya ko guhindura cyangwa ko gufata ingingo nziza. Umugore wiwe amutumako ati ntiyagira icyo ugira uwo mugororotsi, kuko naraye ndose mbona mbabazwa byinshi kubwiwe. Umugore yaramutumye ko impanuro, kandi acicaye hariya ntiyari bwaveyo, ntiyari bwagira icyo akoze. Aramuhanura, yari impanuro, aramuka ati naraye ndose yamara mbona mbabazwa cyane, mbona mbabazwa byinshi kubw'uwo mugororotsi. Rero ntugire icyo umukorako. Iyo mpanuro yose ica inyuma y'amatwi. Ikigira gatatu, burya mu mategeko y'Abaroma hari itegeko rivuga ngo kirazira kwica umuntu atagira igicumuro. Cyarazira ubikoze bisigura yuko yacapfa mu gishingo ciwe, kuko cyarazira kwica umuntu batoje bagasanga umuntu ntagira igicumuro, cyarazira yuko yicwa. Aho hari mu mategeko y'Abaroma. Hanyuma mugabo ivyo byose byari ibintu bitatu byari gufasha Pilato yuko adafata ingingo mbi kubw'uyu mugabo bari bamuzaniye. Ariko murumva ko ivyo byose yabirengeye. Mbega yabirengeye gute? Yabirengeye gute? Icyambere yararemerewe n'amajwi y'abantu. Icyatumye yibagira bimwe yitohoreje wenyene, kandi yaravye neza. Kandi ibyo byose Yesu yabikorera mu gihugu, yarabona ko atakiba ari karakora, aravuga ati uyu muntu yamara nta cyaha afise, nta gicumuro kimuriko. Ibyo byose umugore yamuhanuye, ibyo byose bica inyuma y'amatwi, kandi arazi yuko amategeko y'Abaroma avuga ko kizira kwica umuntu atagira igicumuro. Ibyo byose abirengako, ariko atarafata ingingo aremerewe n'amajwi y'abantu. Usomye ku murongo wa 24 hanyene twasomye aravuga ngo maze Pilato abonye ko arushwa n'ubusa. Urumva bagumye bakoma induru bariko barayogora, abona ko arushwa n'ubusa, atarafata ingingo yiwe.
ikigira kabiri usomye muri Luka 23 umurongo wa 23 gushika kuri 24 haravuga ngo ariko barihambira bavuga n'amajwi arenga bamusaba ko abambwa amajwi yabo aramunesha niko havuga amajwi y'abantu aramunesha nuko Pilato aca urubanza nk'uko bamusavye apana nk'uko yarongowe apana nk'uko yahanuwe aca urubanza nk'uko bamusavye abariko barakoma induru abariko baravuga amajambo menshi aca urubanza nk'uko bamusavye arekura uwashizwe mu ibohero bamuhoye ubugarariji n'ubwicanyi uwo basavye maze atanga Yesu agirirwa uko bagomba abo bantu muravyumva yaremerewe n'amajwi negira ndagusaba ube maso kuko amajwi yo ntazoreka kubaho turi kumwe amajwi y'abantu ntazoreka kubaho reka gufata ingingo kuko uremerewe n'amajwi reka gufata ingingo kubera hari abariko barakuja mu gutwi banza wicare wiyumvire neza ega babariko bavuga uko none ndabikoze icyambere mbega bizoba biri mu bugombe bw'Imana mbega ko abantu bariko bavuga gutya Imana nayo ibivuga kwiki amajwi ashaka kukuyovya imisi yose uzosanga ari menshi aba menshi gusumba amajwi y'imvuga kuri aba menshi gusumba amajwi yo kurongora gufata ingingo nziza nico gituma ukwiye kwiyubara ukabanza ukaraba mbega ko abantu bariko bavuga uko nanje ndabigenze gute wewe gamana ubivuga kwiki icyambere ubanza ubaza Imana kuko ni washaka kunezereza abantu utanejereje Imana uzohagwa wofu mureka kunezereza abantu ukanezereza Imana amajwi Pilato caramusunika gufata ingingo mbi kubera ngo bamunesheje kubera ngo amajwi aramunesha nukaneshwe n'amajwi y'abagenzi nukaneshwe n'amajwi yabo mu muryango nukaneshwe n'amajwi yabo mukorana Pilato rero bya bindi bitatu byose birahanagurika ko wenyene yabitahura ko atofata cyahafise ko umugore yamuhanuye birahanagurika kwitegeko ry'abaroma kiziye rivuga ko kizira ko bica umuntu atagira igicumuro birahanagurika amajwi aramunesha amajwi amaze kumunesha aca arafata ingingo ikindi naco yagombye kunezereza abantu no muri Mariko 15 umurongo wa 15 havuga ngo Pilato agombye kumara ishavu ishengero abarekurira baraba maze atanga Yesu ngo habambwe agombye kumara ishavu abantu agombye kunezereza abantu aca atanga Yesu arekura umugarariji babizi vrema bari babizi yuko yaboshwe kubw'ubugarariji bari babizi yuko ari we mwambuzi wa mbere nta numwe atarabizi n'abandi bose bamufungisha bose ico gihe kubera nyene bashaka ngo uwo mugabo Yesu byose baravyirengagiza Pilato rero acarondera ati kugira amarishafu abantu mbe murazi gituma yashaka kubamarishafu afite abantu ntibamwemera Pilato niba bafise kuntu batamwemera ngo yari yarafashe amafaranga yo mu kigega cy'igihugu aja kuyubakisha ikizu nimba citwa gute ayakura barabimenya rero abanyagihugu ntibamukunda hanyuma rero atireka ndabe basha c'est une occasion yo kugira ngo ndabe ko no kwiyegereza abantu ndabe ko nonezereza abantu aca arafata aca kugira nezereza abantu rero cette fois basi bamwemere bifuta bya bindi byose by'ukuri kugira ngo anezereze abantu aca arafata ingingo atiyumviriye bya bindi byose abishize ku ruhande aca arafata ingingo kugira ngo anezereze abantu atampamvu nimwe afise yuko yotanga uwo mugabo aha ndiko ndabwira wewe ingingo yose ufata umenye ko ifise ingaruka urabategetsi urabo hasi urabo hejuru mwese no mu muryango turashaka gufata ingingo womengo ni ntoya ariko ugasanga igize ingaruka kuri benshi cyane wewe ni wirabe rero urumva Pilato yavuga ngo ndabe ko bonyemera atampamvu nimwe afise yuko yotanga uwo mugabo aha ndiko ndabwira wewe ingingo yose ufata umenye ko ifise ingaruka urabategetsi urabo hasi urabo hejuru mwese no mu muryango turashaka gufata ingingo womengo ni ntoya ariko ugasanga igize ingaruka kuri benshi cyane wewe ni wirabe rero urumva Pilato yavuga ngo ndabe ko bonyemera urumva ari ku ruhande rwiwe
murazi ikindi Pilato yatinya gupereza ikibanza ciwe politike. Urazi ko hari n'abagore bafata ingingo akamwemerera bagasambana mwaba mama agasambana n'umushefu wiwe kubera yabimusavye ati no hava mperda no hava ntakazi kikibanza ni hatari no hava ntakaza ibi bintu navyeme arazi ko ari bibi arazi ko ari icyaha arazi yuko niyabikoro umugabo akabimenya zizoba ingorane arazi yuko ashobora kwandura sida arazi yuko ashobora no kumusambanya ejo akamwanka ibyo byose akabirenga kugira sintakaze ikibanza cyanje reka nemere ndabikore. Muri uku kwezi nyene kwahariwe umukenyezi umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ntiyibagiye ugwaruka rwo Burundi bwejo yaratunganije inyigisho ku bana b'abakozi b'Imana hano mu gisagara ca Bujumbura muri centre communautaire. Yarabahaye impanuro nyinshi harimo kwerekana akarorero keza ku rundi gwaruka kuko bagiriwe ubuntu bakavukira mu ngo z'abunge. Yarabasavye kubinezererwa bagashigikira abavyeyi babo mu gikorwa c'Imana n'ibindi. Vyongeye mu kiganiro giheruka twarabamenyesheje ko umutambukanyi w'umukuru w'igihugu amaze kugendera intara 10 zose mwisekeza ryo kwigisha abakenyezi no gwaruka. Tubamenyeshe kandi ko aheruka kugendera izindi ntara zibiri arizo Bururi hamwe n'intara ya Bujumbura benshi bakunze kwita Bujumbura rirara. Nimukurikire zimwe mu nyigisho yatanze mu ntara ya Bujumbura. Kuraguza mwari muzi ko kuraguza ari gusenga ibigirwa mana. Mwari muzi yuko umupfumu aba yigize Imana. Mwari muzi yuko umuntu ajya kuraguza abatandukanye n'Imana. Imana iranga umuntu ajya kuraguza ni nka erega Imana iriho kugira tuyisabe tuyibwire mana undinda ufashe urugendo ukabwira Imana turandinda nizima kutware akababa kinuma nimbaraki iki nimbaraki iki kugira ushobore kurindwa. Imana iriho kugira tuyisabe ibyo dushaka, iriho kugira ngo tuyisabe iturinde. Rero hari abantu bajya ku bapfumu kugira basabe kurindwa, basabe amafaranga, basabe abagabo kurungika bakaye ngo gusaba umugabo. Uraza umusabye Imana ukuntu iguha mwiza yoyo yamuremye ibizi n'umutima wiwe. Wa mupfumu nta n'umutima w'umuntu abazi, ariko Imana izi imitima ikamenya n'umutima wanje kintorera wa wundi nyene akwiriye nzomubera umufasha mwiza. Rero kujya kuraguza ubunyuranye n'Imana. Ndabasavye abo muri rirara murahanura bajya murongoye basimwe bwe ni murimwo murahanura bamwe murongoye nibazoze baraja kuraguza. Bazoba batandukanye n'Imana, ubwenge ntibashobora kuburonka namba. Bazoba batandukanye n'Imana cyane kuraguza no gusenga umupfumu impibi. Ivyo twari gusaba Imana tukabisaba umuntu agaca duhenda. Rero agaca guhenda ashaka gushiramwe amabuye hama agaca avuga ngo nayagukuyemo, agaca guhenda akagucagagura n'ibirasa ugasanga twagwaye n'ibigwara yakoresheje urwembe rumwe ku bantu mwese wazanga n'ibigwara twabigwaye. Kuraguza tuvyirinde kuko bidutandukanya n'Imana, aho nituba tukiyubashe bisigura ngo nta bwenge dushobora kuronka. Ikindi twirinde uburyarya. Hari gihe abakenyezi dusanga turi ndyarya, umukenyezi agatwengera mugenzi we kumba mugendanira kazika ndagukunda atari urukundo ruva mu mutima atanu ruhari, ariko bahura agatwenga. Twama twabaye mu makuru y'umuntu aza gusambura mugenzi we akamuvuga mugabo bahuye akamutwengera. Bahuye akamutwengera, bahuye ni wewe mugenzi, ariko yagera hanze akamuvuga akamwambika ubusa. Uwo rero ubwo n'ubugenzi n'uburyarya. Uburyarya butuvemo nk'abakenyezi, nitubindyarya. Tuvuga ukuri ko mu mutima, nimba umukunda umubwire ko umukunda biva ku mutima. Tuvuga ukuri, umuntu avuga ukuri nta bindyarya. Tuvuga ukuri, nitugendana uburyarya ku kazi, nidukore ku kazi n'uburyarya ucenga mugenza we mukorana. Narigeze gukora ahantu abantu hajya umuntu agiye ari umukozi mushasha umukozi mushasha bakakugirira ibintu ngo hengo akira ngo korera ha, kumbe hari umutego. ngo rega twama dukora gutya kumba guteza umutego. Ugasanga turiko tubigirirwa n'abakenyezi bagenzi bacu. Umukenyezi yari kuvuga ati ko ari umukenyezi nkanje reka ndamwereka ukuntu akazi kagenda kugira ntazomara mara. Ugasanga wa mukenyezi ni waguteza umutego. Ikiza cyabyo haciye iminsi ugaca umutwara.
haciye iminsi ugacu ibyo bintu byarashitse ndabibona umuntu yagucuritse akagucurura haca iminsi ugaca umubera umushefu none ko erega yagucurika nakucurura ntazi yuko umusumbya n'amashuri kumbura iyo uvuye wamusumbya na experience ukaza usanga rero biciye bihinduka reka sha tugirire neza abantu bose kuko nituzi uko bigenda noneho nayo mashuri atoba ari menshi nuza ahandi muzohurira nuze ejo canke hirya yejo ibindi mushobora guhuriramo mugirire neza nk'umukenyezi nkawe ntamaramare umugirire neza kugira ngo ntagwe mu mitego mufashe kugira ngo ataburyarya burimwo kugira ngo ibyo bigende neza bibaye neza akabishobora apana bimwe by'ishari mu bakenyezi usanga ari byinshi apana bimwe by'ishari ngo atera imbere ngo ndushibi ngo bica bigenda ukuna kuriya oya nta by'ishari bigenze neza nk'umukenyezi nkawe mushima mwese mugashima Imana ko bimeze neza ariko abantu buryarya gira uku ukaba umuteza umutego gira uku ugaza usangana imitego canke ugamera nk'umufashije naho uri kumufasha usiramwe imitego uburyarya buragahera umuntu rero w'indyarya anyurana n'Imana ntushobora kububa Imana nticoba kubuhimba Imana ubwenge buca kure yawe ukaba ufise uburyarya muri wewe buhere kugira ngo ushobore kuzosaba ubwenge Imana ibuguhe ikindi dukwiye kwirinda nakarenganya muri abakenyezi b'indongozi nibyo sivyo eka n'utarongoye abantu benshi yo bari ngaho urarongoye mu muryango urafise abana urafise ababa mu nzu mwirinda akarenganya urazi ko no mu bana bawe hari igihe habamwe akarenganya ugasanga mu bana harabaye akarenganyo ugasanga warapendereye uyu uwundi nawe ishavu riri mu kumumara urazuragira ubwenge ndagusabye urabe ko bose bari ku rugero rumwe cyangwa ugasanga abavyeyi baragabuye abana ugasanga abana base abana ba mama rero ugaza usanga uyu yaramuhengamiye ko n'uyu yaramuhengamiye ko ugasanga nibibazo erega niko byagenze ku mugabo yitwa kuri Isaka na Rebeka abantu basomye Bibiliya umwana umwe yari uwa nyina uwundi akaba uwase nyina agakunda cyane Yakobo akamugira gwiwe ise nawe agakunda Esawu cyane ibyo nibyo byarabaye nyina agaca yosha Yakobo ati mwananje ati rero so agomba arage Esawu enda rero amubwiye ntiyari yanavyumvise Yakobo amubwiye ngo aze guhiga kuko Esawu yari umuhigi hanyuma Yakobo igituma nyina yamukunda cyane yaguma muhira yaramufasha guteka yaramufasha kugira isuku yaguma muhira ngo yari uwo mu mahema ngo ariko Esawu akaba umuhigi hanyuma Isara amubwira ati mwana wanje Esawu genda uhige unzanire ico wahize ugiteke c'icumbe kimere nkazanyama nkunda cyane hanyuma umpendye ninahaga cenda guhezagira mwana wanje ntarapfa kuko kandi niwe yari bukuru Yakobo yari butoyi kandi kera Samuragwa yategerezwa kuba mukuru nyina baravyumvisa acaje mu gyakara wa muhungu wakunda cyane acaramubwira ati Yakobo iso agira hezagire Esawu kandi avuze ngo amutekere inyama z'icumbe hanyuma muhezagire ndakugira inama sha fata muri iyi mikuku yacu uzane tubage n'ingoga jewe ndazi izosakunda kandi nivyo yarazi z'umugabo wakunda jewe umaca ndabigutekera zicumbe nk'izoso wakunda hanyuma ucugenda uzimushire acaguhezagira Yakobo aragira ubwoba ati papa erega mama erega nitumeze cyo kimwe ku rukoba na Esawu afise ibyoya ariko jewe nta byoya afise papa niyankorako agasanga sindi nka Esawu aca mvuma ati nditinyiye ati ndakwereka uko ubigenza wewe reka gusa ndakwereka aca mwambika igishatosha ku maboko acha mwambika igisato amwambika n'impuzu za Esawu urazi impuzu ko zitamota cyo kimwe acha mwambika n'impuzu ziwe zanyamasha araziteka nyina wiwe araziteka n'ingogana n'ingoga ko ni byamutwaye umwanya araziteka ziricumba hanyuma cara umwana wiwe atakira rero mushire yamwambitse impuzu za Esawu na cagishata ha ku maboko kugira mukabakavye aze gusanga vyavyoya
hanyuma aramugumbira aramubwira ngo ndazanye za nyama papa mpezagira rero ngo kunyarutse kuzinyarukanye umuntu yagiye guhiga urumva ko bitwara umwanya ati kunyarutse ngo Imana yangiriye neza ngo ncandaronka ngo candanyaruka ngo candazana urumva hari karabesha nyina yamufashije kubesha nawe ari karabesha hanyuma aramugumbira ngo nyegera rero ndakugumbira amaze kumugumbira aravuga ngo akamoto na ka Esawu ngo ari kijwi ngo numva ari rya Yakobo muriko muravyumva ato ya papa ndi umwana wawe mezagira mwacaraja karamuhezagira wa muhungu Esawu ashitse asanga arabihejeje aca ati papa erega nazanye ubu rero ngira yo aca aramubwira ati mwana nahejeje guhezagira burya ntiyari wewe ateka yo byavuye kuki amacakubiri yari umuhungu umwe yari uwa nyina uwundi akabuwase hari igihe rero tugira n'amacakubiri tukarenganya mu bana ugasanga ntituriko tubakorera ku rugezo rumwe ugasanga canke turarenganije abacu turabagiriye neza abo dutunze tukabafata nabi hari abana bahamutse mu miryango kubera bafashwe nabi nushobora kugira ubwenge urya umutima umupfakazi urya umutima umfubyi umufata nabi nibikunda uba unyuranye n'Imana birayibabaza cyane rero niturenganye abandi ngo natwe nituzorenganywe tubabare dufate neza abandi tukurugezo rumwe niturenganye indongozi mwebwe murongoye nimurenganye ngo muze murapendereya oya raba kubikoze mu rutonde gwiza hari ivyo tuma umuntu arengana ni byinshi amacakubiri ariyo nkurikijeko n'amacakubiri ave muri twebwe amacakubiri arashobora gutuma abantu barenganya abandi kubw'amacakubiri atarayamoko gusa hari igihe ashobora kuba y'ibitsina hari igihe haza mwayintara ngo kwanza we nturimvukira urumwimukira muravyumva ngo urumwimukira ngo kwanza we nturimvukira urumwimukira akaba amacakubiri arashobora kuba mu bize n'abatize amacakubiri arashobora kuba mu bantu bahuje ubwoko avuye ku migambwe amacakubiri arashobora kuva ku bintu byinshi cyane icotuma haba icotuma abantu badahuza ni byinshi byozana amacakubiri ni byinshi ariko ndabasabye nimurenganye mwitwaje amacakubiri ari naco naca nkurikizako amacakubiri ntabe muri twebwe abakenyezi nukuri ibi bintu turakwiye kubirengana by'amacakubiri tubirengane turi bene Burundi twese ivy'amacakubiri y'amoko yoyo bituvemo mbega kuva aho twakabereye niturabona yuko umwansi atari uwo mudahuje ubwoko gusa ndababaza mwasanze umwansi ari uwo mudahuje ubwoko mbega nta muntu wo mu muryango ashobora kukubera umwansi musangiye amaraso muvukana musangiye papa na mama akaba umwansi wawe hamwe umwe haciye uwundi agaturira nimurabona ko bishika burya umwansi si uwo mudahuje ubwoko oya nico gituma tudakwiye gukumira abo tudahuje ubwoko ibi bintu by'amacakubiri y'amoko bikugwe hagati yacu mu bamama duhere twebwe tubakarorero tubihere muri twebwe abamama amacakubiri y'amoko akugwe muri twebwe duce twongerako tureke kuvyonsa abana kuko hariho abavyonsa abana kuko n'abayakuriyemwo cyane n'abantu bayonkejwe n'abavyeyi umuntu abavyeyi batagumye babwira we uri iki kandi twebwe abameze uku bimera uku rero byagenze uku abana kabaratwanka ubimenye no ku mashuri twari dufise abana bafise amacakubiri ukibaza ko twagiye kwiga no kukina politiki ukabibura ugasanga abana bafise amacakubiri ateye ubwoba ku buryo kwicana nabo nawe ko byoroshe turi ku mashuri ugasanga abandi nyene n'ibintu bisanzwe abo bana rero twisanze abantu abavyeyi baba barayonkeje kuva bakiri bato yakuze bamubwira uri ikishahu kandi abameze uku aba baratwanka aba byaraduze byaramanutse aba biragahera muri izo ntara nyene Fondation Buntu ishira hamwe rirongowe n'umutambukanyo w'umukuru w'igihugu
ryaratanze imfashanyo zitandukanye. Akarorero mu ntara ya Bururi yatanze imfashanyo ku miryango y'abatishoboye 26, aho umuryango umwe waronkejwe amasuka 2, uburengeti 2, amasabuni 4, amasafuriya 4, ibido, igitenge, ikarato y'amata, ibiro 10 vy'ibiharage hamwe n'ibiro 10 vy'umuceri. Si ivyo gusa, yarashiriye imfashanyirero ry'imfuvyi y'Ikiremba igizwe n'amata y'abana bakunze kwita piko 20, ibiro 350 vy'umuceri, ibiro 200 vy'ibiharage, ikarato 3 z'ibikinisho vy'abana, amasabune 249, ikarato 51 z'amata, ibirengeti 45, ibitenge 25, amasafuriya 100 hamwe n'ivyo gufungurira abana. Umwungere mukuru w'ishengero rya Pantekote Kiremba Ndikunkiko Elia arashima izo mfashanyo. Twagomba kubabarira ko tubanezerewe cyane kuko muba hariya mukadufuka, muba hariya mukadusumira, none ko mushize ngaho no munsi urabona tumaze turatuburuye. Bijya bintu bimaze kuza ni ibintu bitari bikeyi cyane tugiye kuzomarira iminsi. Amarira n'umubabaro yatambyizigiro mfise amajana maza sinkubone naturu kugira neza kwawe kugingo bwande iyo numva ndemerewe naniwe. Mu kurangiza tubamenyeshe ko umuryango w'umukuru w'igihugu userukiwe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu watanze imbuto ku miryango iba muri zone na komine Gihanga ku igenekerezo rya 20 Ruhuhuma muri uyu mwaka. Umuryango umwe ukaba waronkejwe ibiro 10 vy'ibiharage, ibiro 10 vy'ibigori, ibikoti hamwe n'imibuto y'ibijumba. Pastor Denise Nkurunziza yamenyesheje ko ico gikorwa cyari cyo gushimira Imana kuko Imana yabahaye kwimbura aho barimye hose. Yararemesheje kandi imiryango yahuye n'uruzuba kandi asaba gufashanya kugira barindire izo mbuto ko zera kuko nyinshi zera mu mezi 2 gusa. Ni igikorwa cyo kwizera, urasohora imbuto ugateragira, ariko umwanya wo kurindira wose uba wizeye yuko ari Imana izokora kugira uronke umwimbo mwiza ushobore kuzobaho neza. Rero twarazisengeye naco gituma twagize umwimbo mwiza, nico gituma nubu imbere yo guteragira twabanje kugira wa mugenzo mwiza wo gusengera izimbuto kugira ngo Imana izozikuze izihe imvura ikwiriye hanyuma tuze turonke umwimbo mwiza. Rero ndabaremesheje iyi mpeshi tuzokwimbura jewe numva ndavyizeye tuzokwimbura. Ibigori tuzimbura, ibiharage tuzimbura, ibijumbu tuzimbura, imyumbati tuzokwimbura. Murime mwizeye yuko tuzokwimbura. Rero ibi bihe byashitse hakabura imvura muri kino kiyaya Cimbo, burya kabaye agahombo ku gihugu cyose, kabaye agahombo kuri twese nkuko Bubanza tuyizi nk'ikigega mu gihugu, iratugaburira ahantu henshi, iratugaburira ibi mwimbura aha usanga byakwiye intara zose. Kabaye agahombo, nico gituma tutari kureka kubabarana namwe kuko byaratugezeko. Kabaye agahombo, ibyo twahura turonka nitwabironse. Kabaye agahombo, ubanzi buze nta utamenya yuko habuze ivyimburwa. Rero nico gituma twifatanije namwe. Ndashimiye abene gihugu bo mu ntara zitandukanye uyu mutima Imana yabashizemwo wo gusabikanya. Turamaze imyaka itari mike, murazi hari igihe Kirundo yagira inzara, Bubanza yarabashiriye. Mu bisanzwe muri ko murasubirizwa mu ndumana.
hariho igihe n'ayandi makomine yagize inzara murabashira ni ukubasubiriza mu nkoko tuza turahanahana uyu mutima niwo ukwiye gukomezwa mu gihugu cyacu cy'u Burundi, umutima w'urukundo, umutima wo gusabikanya ibyo dufise. aha niho dushoreje ikiganiro cy'uno munsi. Imana ibahezagire.